guys, hello again, we're back. If you're new to my channel, welcome guys. Bakit ngayon lang kayo? If you like BLs, you are in the right channel, so please subscribe. If you're not new to my channel, welcome back guys. Today we are watching episode 3 of My Magic Prophecy. But before anything else, guys, please follow at Luino Boutique on Instagram, Facebook, Shopee, TikTok, Luino-Boutique on Lazada, and at Luino Lux on Instagram and on TikTok. And please PM us for any inquiries. Thank you. Alright, recap guys of episode 2 of My Magic Prophecy. Sa totoo lang, medyo matagal namin itong na-skip. Kasi yung episodes 1 and 2, parang minarathon namin yun. Sinunod-sunod namin. And ngayong episode 3, I can barely remember what happened to episode 2. So, kinailangan ko siyang reviewin. I don't usually do that. But just for the sake na meron tayong ma-recap, medyo sumilip ako ng konti. And from what I remember, kasi no episode 1, parang ang cliffhanger is... Ay, di ba lang yung cliffhanger, but what happened no episode 1 is, di ba may prophecy nga itong si... Nakalimutan ko pati yung mga names nila. Nakan. Hindi. May prophecy itong si C na mababangga nga itong si Jimmy ng pickup. Wait. Si Jimmy. Oh, yeah. So, ang ginawa niya, sinave niya siya, di ba? Tapos siya yung nagpabangga. In turn, siya naman yung na-confine sa hospital. For some reason kasi, di ba, nabangga siya. I mean, hindi naman siya nabangga. Parang tinalon niya para makaiwas si Jimmy dun sa car. Tapos, ewan ko kung ano nangyari, nabagok ba siya or something. Basta hindi matay siya, tapos napunta siya sa hospital. Tapos, since wala nga siyang family, the one who's taking care of him is yung sister ni Jimmy. Yung kanyang manager, YouTube manager. Alam ko nakalabas na siya ng hospital, tapos parang maraming alam mo yun, kasi ito nga si Jimmy, ayaw niya maniwala dito kay C. Tapos parang merong multiple chances of someone hurting him. I remember meron pang instance na parang sinundan ni C si Jimmy sa isang, naalala mo yun, sa elevator, tapos may kasama siyang security guard. Tapos na-foresee niya na yeah. sasaktan siya. Tapos in turn siya yung nasaksak. siya ulit yung nasaksak, parang gano'n. Yeah. Yun yung nangyari. But towards the end of the episode, parang nag-worry na yung family ni Jimmy na baka nga totoo yung sasabi ni C. And parang hindi kasi natatapos yung kamalasan sa kanya. Meron pa na-involved na police. Tapos nilalandi niya yung isa pang doctor, yung pogi na doctor. May backstory din yun na hindi pa namin alam kung ano, and that's also exciting. But yun nga, as I was saying, towards the end of the episode, they were talking about kung paano makakaligtas itong si Jimmy dito sa mga unfortunate events na ito. And they decided na dapat sumama siya kay C sa isang province kasi si C always goes to this province to be alone, to isolate, ganyan. So parang sinuggest nila for him to go there. I forgot kung anong province. And he agreed and they're going there. So I think that's where we're starting for episode 3. And we are excited. Kaya huwag natin patagalin to guys. Let's go. ผมจะไปแม่ฮ่องสอนกับคุณ May Hong Son yung pupuntahan nila. Yung lugar. เรื่องที่ถัดไปแม่ฮ่องสอนห้ามให้ใครรู้เด็ดขาดนอกจากพวกเรารวมถึงไอ้การแล้วก็ปกป้องด้วยถ้าใครถามให้บอกว่าทับไปทำงานที่สิงคโปร์นะครับครับโอ้ยลูกทำไมมันต้องไม่เกิด Tap yung pangalan niya. Sino itong nanay niya? Oo, di ba? Yung nanay niya OA. Lagi umiiyak. Ito ba yun? Yeah. Oo nga. Nasaan sila? Ibang bahay kasi. Sa bahay pa lang. Bahay nito, ni In. Naalala mo yun, yung shelf, kung nasa yung picture ng magulang niya. Oo, yan. Ano, biyanan? Hinahabilin na yun. และอินเองก็ต้องดูแลตัวเองนะลูกนะมีอะไรก็ปรึกษาพี่ทับเขาได้ทุกเรื่องเลยนะ At tapos last episode, pinakita sa atin yung relationship nila nung dad niya, di ba? Na hindi sila okay. Na hindi pa rin natin alam kung bakit. Ang ganda ng damit ni Madam. Dari Bangkok. ผมฝากพี่ทับด้วยนะ Taga Bangkok ba sila? May nagsabi sa akin na ito daw yung girl who plays his sister. Siya mismo ang pumili, I think. Kung sino sa GMMTV artist yung gaganap. Kasi kamukha daw ng kapatid niya in real life. จะฟังอะไรก็ฟังด้วยกันอยู่แค่นี้ก็อาจจะตายอยู่แล้ว True to life ba?
Hindi, kasi they have to be like believable as brothers and sisters. Oy 'Gano'n? ต่อทำไมโทษไม่เคยขี่รถอ่ะ Kanino car ba to? Kay Jimmy? Kay C. Kasi? Kay Ian. Ano yun? What was that? Oo, de. Sabi ko nga, di ba, bakit mag-isa na lang siya sa live, pero ang dami niyang เฮ้ย pera. คุณจะไปไหนไปตลาดไม่ได้หนีตายอยู่นะ ไม่ได้มาเที่ยวแป๊บเดียวเอง10 นาทีดับรถด้วยนะถ้าจะไปอ่ะ Totoo ba to? Pinuntahan nila tong place na to? Is this a real place in Thailand? ไม่น่าที่มึงต้องระวังพี่กูมากที่สุด ก็คือเรื่องช้อปปิ้งพี่กูนะ Shopping เป็นนักเก็ตมือหนึ่งท็อปสเปนเดอร์แบบฉ่ำมึงต้องคอยระวัง ไม่ให้พี่กูอะหลุดเข้าไปในตลาดเด็ดขาด เอาน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลหนึ่งที่กลับบ้านครับเอาไหม Sweet and... ผมเอาหวานครับงั้นขอไม่หวาน2กลับบ้านครับ Itong si C, งั้น habang tumatanda, parang lalo siyang nagkakadating. งั้นเอาหวานน้อยแทน Sino? กินหวานมาก Itong si C. Yeah. No, ito. Oo. Noong una ko siyang napanood, parang hindi ko ไม่หวาน siya หนึ่ง bet. Pero หวาน I น้อย get หนึ่ง it. ครับ I กลับบ้าน get it. 20 บาทจ้า ขอบคุณครับ Nasaan yung binili niya? ซ่อนไหมจ้า หวานเจี๊ยบเลยจ้า เอาครับ แต่งตัวเหมือนกันเลยอ่ะ เป็นแฟนกันหรือเปล่าจ๊ะ Sir. Huwag kang ano, te. Puting t-shirt lang tayo. เมื่อเช้าผมบอกให้คุณเปลี่ยนนะผมเอากระเป๋ามาใบเดียว คนเปลี่ยนมันต้องเป็นคุณนะ Is that what they were wearing in the 300 car? จ้ะ I think so. Kanina, nung nagpreno? Hindi ba? ขอบคุณครับ ขอบใจนะจ๊ะ Parang hindi. เสร็จแล้วไปได้ยังเฮ้ยขออีกร้านหนึง Akala ko naman shopaholic big spender. Joy. Sana. Mga designer Tapos na naman thing. pala. Good fever. What for? Ay, does that work? I've been wondering. Pag nakikita ko siya sa ano, ไม่เคยซื้อแล้ว sa... นั่นนะเขาเรียกว่าไม่มี Ano tawag dito? Sa... Siguro. Kasi Oo. nilalagyan nga tayo ng ako, kami lalagyan kami ng towel sa ano may sukal pa Ah, sa kaluya. Is it cold? I think so. So does it work? Like kung gusto mo lang magpalamig? Maybe. Ay, Wala. kaswala. รับไหมครับรับเท่านี้ครับ Isama nyo na. Sabi mo na nga naman. Oo. Ano naman? Practice safe sex. เอาเท่านี้พี่ครับ Ay, iisipin tuloy nung cashier na hindi kayo nag-nyonto. Parang hindi tayo ganyan na. โอนแล้วนะครับถึงมากครับ Hody. Sponsored kaya ito ng Audi. Sa GMMTV hindi na sila pwedeng mga any daw กู ang เตือนมึงอย่างหนึ่งเลยนะอย่าไปหลงรักน้องเขานะเว้ย Don't fall for him. อะไรของมึงกูรู้นะสเปคมึงอะนุ่มๆฟูๆ Num-num. สู้มือหมอไอ้สัตว์จะไปไหนก็ไปนุ่มๆฟูๆสู้มือหมอ Ang get ng num-num. Pero he likes him, di ba? Kasi nagkita na sila nung graduation pala. Episode 3, The Fool. Oh, ang ganda ng place. Ay, very last Twilight ah. คุณยืมมือถือคุณหน่อยดิผมจะถ่ายรูป ไม่อะคุณห้ามใช้มือถือ แต่ดาวฝากอันนี้มาให้อะ ไหนนี่คุณไม่ตื่นเต้นเลยเหรอดูสวยขนาดเนี้ย ไม่อะผมไม่ชอบพระอาทิตย์ตกอะมันขนของลงด้วยนะ ผมเจ็บมือ อย่างเงี้ยมือเจ็บนะ Oh, nag-iba yung hair niya. Kanina nasa market, meron siya full bangs. Ngayon, may ano na siya, may hati na. Binabago talaga nila, te. Kada lugar. Oh, napansin nyo ba yon? Balik nyo. Kanina sa market, full bangs. Ngayon, may hati na yung buhok. บ้านสวยสะอาดดีนะ Man, มีคนอยู่อ่ะคุณ ไม่มีอะแต่ฝากผมแกไว้พร้อมช่วยดูแล asa mayaman sila? คนที่นี่เขาไว้ใจได้หมดนะ Sinong mayaman? Ito, si Ian. Kita mo ไม่ต้อง naman. เชื่อหรอกเพราะคุณไม่เคยเชื่ออะไรอยู่แล้ว แล้วของเนี่ยไว้ไหน Who takes care of him? ตามมา Bilang wala na nga siya parents. I forgot kung pinakita na sa atin kung paano naman tayong parents. นี่ห้องนอนคุณนะ โอเค Rara niya, Alvin. ทำตัวตามสบายได้เลยนะ
แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ No interaction อีกอย่างหนึง necessary. อย่ายุ่งกับของผมเข้าใจ Wala sila kasama dyan? Silang dalawa lang? โอเค Okay. โอเค Okay. Okay ra. Ang ganda nung rocking chair. Im มีญาติที่ไหนอะอิมมันก็มีแค่ดาวนี่แหละ So ano ba to? Like ancestral house nila? Feeling. He grew up here? Or maybe vacation house. Kasi ang dami nalang pictures together. Ano yung tatay niya? Yeah. Tari ng luha. I Turo. love it. Isang patak, tanggal ng Isang sebong katutak. sa katutak. O, isa sa kanan, isa sa kaliwa. Labas ang uhog. And back. I love it. Ang galing talagang Oo. umarte nito. Ang galing umiyak. He doesn't care kasi na kung pangit siya umiyak. Parang si ano pangalan nito? Sa I Told Sunset About You. Oh yeah, Bilkin. Bilkin. Talagang Yes. kahit tumutulo, kahit nakakain na niya yung uhog niya, wala siyang yun talaga, pakialam. ganun talaga kasi. Totoo. O tingnan niyo, full bangs siya ulit. Nag-i-emote siya, pinapansin ko yung buhok. Okay mama, okay. Talaga yung okay mama. Eh, oh my God, parang masarap yung salted egg. Pero ano pa yun, diba? May salted egg tayo dyan. Yung ano, yung salted egg na... Noodles? No. Namalingke sila, diba? Bakit na nakakainin? โลไปผมทำเอง Marami silang pinili pagkain doon. Puro prutas, diba? Wala ba? Ang first stop nila, ang first stop nila yung soy milk, tapos prutas, tapos Gamot. medicine, tsaka supplies. Oh, tara. Ayan, tara. Ganun pala salin. Hindi kasi ang sarap doon, pero hindi kasi marunong gumawa. Ba't inaaral yun? Yung soft-boiled egg. Wala akong Dami-dami time. I'm so busy. ช่วยหรือว่าอยาก Video sa Europe. อยากช่วยสิเพราะดูจากสภาพมือคุณแล้วเนี่ยกว่าจะกินได้ของพวกเนี้ย วันนี้ก็อยากกินเลยว่ะ คุณมีผักไหม Nori. No. Seaweed. Yeah. Ayun na nakabangsa naman Oo siya. nga. หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ผมดูแลเรื่องอาหารเอง Hindi nila na ano yung continuity nun ah. รู้ Oh, bakit magsa-chopstick siya with this injured hand? Parang masarap na idea yung ginagawa niya. Nakakainis naman ito ah. Hindi pa kami kumakain guys. Saan mo dito ko balit ka ito? At the end, like, Yeah. on Fawad. Of course. Okay, part 2. Of course tayo dyan, sa baby ko yun. Napanaginipan ko siya ngayon sa kanyang mga dogs namin. He was talking about Ompaman. เดี๋ยวผมไปล้างจาน Mga ให้ dogs namin, nakita mo yung mga dogs namin, grabe. ดีเลย Babies namin. ผมไม่ชอบล้างจาน Ikaw nagluwas. ไม่ชอบทำงานบ้านแถมมือยังเจ็บอยู่ด้วย เจ็บมากไม่เจ็บมากเลยตอนกินไม่เห็นจะเจ็บเลย No. ผมตัดสินใจแล้ว ว่าจะให้คุณช่วยทำทุกอย่างไปเลย แทนค่าเช่าบ้าน แล้วก็ค่าเจ็บตัวของผม เดี๋ยว นี่ที่หลบภัยอยู่โรงงานนรกนะ ตามสบายนะ ผมไปอาบน้ำนะ เดี๋ยว คุณเพิ่งกินอิ่มอย่าเพิ่งอาบ Ano, pupulikatin? Ano to? Bawal yun? John. Pero narinig ka, alam ko bawal mag-swimming. Hindi bawal maligo. Ayan, oh. โอเคเป็นไง Ay, ท้ pinulikat. องอืด ผมบอกคุณแล้วว่ากินอิ่มเนี่ยร่างกายมันต้องอบอุ่น Ay, talaga? กว่าจะได้อาหาร For digest. ไม่ใช่ไปอาบน้ำเย็นๆแบบนี้ Doktor siya, so... อยู่กันสองคนจะเป็นเลยนักหนายังต้องตั้งศูนย์อนามัยไหม Ay, sige, I'll listen to you, Doc. นี่แล้วเนี่ยหัวก็เปียกไปเป่าผมเลย ผมไม่ Pero รู้ feeling พ่อ ko มัน alam ตายไปแล้ว ko สิ yung nga dapat ang maayos ang Oo buhok. naman. Ako kasi I don't eh, minsan I don't. ลมดิ จะไปเป่าลมในห้อง Ang mukha yun, oh. Nakakainis. Ganda ng ilong, ganda ng lips.
Actually, shape na mukha niya mahaba eh. Yeah, Pero because yeah. of the features, nagmumukha normal yung... Ang laki, ang haba din sa ilong. ผมออกมาลงไปที่ห้องเปิดประตูมองไปทางซ้ายอยู่หน้ากระจก So kung hindi nakasama dito si Jimmy, ganito lang siya, like mag-isa, wala siyang kasamang iba? Baka, basa ka naman. Sa CR. เบียดขนาดนี้วะมันถึงได้เรียกว่าห้องน้ำเอง Uy, pero kahoy yung floor. Sorry yung floor, Dyson. Ako nga yung Jisoo Life ang ginagamit ko. True, oy, pwede naman. Is he studying? Notes niya yun? What an ad. What Ayun. an ad. Oh my God, notes niya ba yun? Oo. No, libro kasi yan, te. Is it a book? Badet ka. Okay, kasi mukha handwritten. Paka-OA mo. Mukha handwritten. Susi. Susi and Jano. Oh my God, I missed them. Ang laki Ang ng utong. Pareho kami ng utong. You guys wanna see mine? Pero It's like that. pinkish Ano, yung same pen. color. ขอเสื้อบนดอย Yung sa'yo parang naluto ng extra 5 minutes. Yung sa kanya perfect. It's the same. It's the same. It's not the same Yeah. color asawa. Bababad ko sa more tayo later. Grabe yung skin. Kahit pa sabihin mo may filter yan or may edit or whatever. Susi. Ayaw kunyari, pero pwede naman pumalag. Ayaw pumalag. Uy! Wala. Sila ayaw nila yung... เป่าผมไงเนี่ยนะผมยังแฉะอยู่เลยนุ่นไปเป่าผมใหม่ไปโอ้เดี๋ยวมันก็แห้งเนี่ยได้หัวเปียกมานอนหน้าหนาวเนี่ยเดี๋ยวรู้เลย Tama naman. หัวเปียกบนดอยนั่นน่ะยืนวิ่ง Nagkakasakit siya. Feeling ko. Kasi hindi siya nakikinig kay doctor. Oh, what a view. Ang dumi lang ng tubig. It's putek. Ayan, may sakit na. No. May sakit siya. Ang cute naman ng doorknob flower. See, may sakit siya. Siya nakikinig sa doktor niya. Jowa-jowa ka ng doktor, tapos hindi ka เข้ามาสม makikinig. น้ำหน้าก็ไม่ต้องนะ ผมมาเข้าต้มกับยามาให้ Ang tayo rice porridge. Lugaw. I also want rice porridge with congee. I want, chocolate rice porridge. Chocolate. Champorado. Chocolate infused. Rice porridge. With dried fish. Dried fish? Tuyo. อ่ะ Ay, cute. ไม่ต้องเป่าแล้วมั้งหิว Gusto ko siya i-blue. นี่คุณกินแบบนี้ทุกเช้าเลยเหรอ Orange. It's so hot eh, oh. Oh, how did they cook that? ผมก็อยากให้คุณได้สารอาหารดีๆบ้าง Akala ko wala silang biniling food. Nutritious. เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเนี่ย ผมถอดผ้าให้นะ อะไรนะหมายถึงผ้าพันข้อมือ เป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยคิดอะไร สาบานว่าไม่คิด Mag-jur-jur na kaya kayo. เอามา เดี๋ยวผมกินเอง Actually, perfect yan, no? Kasi mainit siya. So, extra init. หายเจ็บหรอ Yes! ไหวอยู่ Oo, day. So, para ka na pumasok sa wayward pag sa pag sa yung hangers, para ka na pumasok sa wayward kasi Gina yan. Kung may sakit siya, kailangan niya mag-rest. Hindi siya pwede mapago. Gaga exercise yun, kailangan Hindi pagpawisan. pwede. Ang tari nung Ang ganda ng house. house. Ang ganda ng place. It's... What? Ang tari pa rubbing, oh. Siguro nga malamig do. Ewan ko rin naman kasi dito sa Thailand, kahit naman ang init-init, naka-jacket yung mga tao. Alam mo, andyan ka na, yung ginaganyan-ganyan mo mga ano. Ayun na eh. Bok, ayun na oh. Eh kaya nga, he's bothered. Konti na lang oh. Tapos magtititigan pa kayo ngayon, tapos wala kayong Shit. kasama. Dalawa lang kayo. Andun na rin naman, nakaluhod naman na siya. Sure, konting abot ลอง na. ขยับข้อมือดู จะได้รู้ว่าเจ็บอยู่ไหม ยังเสียวๆอยู่อ่ะ Tari throbbing. Wait, this is because of ano? ลามกเหมือนกันนะเราอ่ะ จะบ้าเหรอ ไม่ได้หมายถึงแบบนั้น Yan ba yung dahil niligtas na siya doon sa pagkakabangga? Yun yung injury. มันก็อย่าไปขยับมันเยอะ จะให้พันไว้ก่อนไหมอะจะได้ระวังมากขึ้น
Or dahil dun sa ไม่เอา elevator? อะรำคาญ ลำคาญผ้าพันแผลเหรอ รำคาญมอง Yung ganyan, alam mo na gusto nyo isa't isa yun, no? Yung nag-aasaran kayo ng ganyan. นี่สู้มือดิ อยู่ด้วยกันน่าจะสนุก สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ผู้ใหญ่ป้าเพียน Mr. Village Chief. สวัสดีครับป้าเพียน Si Petit, may golden blood. โอ้ยแต่เมื่อไหร่ Papayat na ng papayat si Petit. เมื่อคืนครับ มาเข้ามาก่อนมา Ang sarap naman dyan sa lugar ซื้อ na อะไร yan. มาเยอะ Very แยะไปหมดเลย provincial. Pero alam mo yung maayos yung bahay, yung gano'n, no? Oo. ผู้ใหญ่ลงสวนช่วยชาวบ้านอยู่นะเขาหอไปโรงเรียน นี่อิน Kasi nga, รออยู่เจอน้องหน่อยสิ nakainom siya ng golden ทุก blood. วันเลย Oh, อะ she? Yung village chief is a หรือ girl. ว่าเดี๋ยวอินกลับมาใหม่ดีกว่าครับ แล้วนี่วันทำบุญครบรอบพ่อแม่น่ะ จะให้ป้าจัดการอาหารถวายพระให้เหมือนเดิมไหม ผมรบกวนป้าเพียนด้วยนะครับ สบายมากรบกวนอะไรกัน นี่ไหนๆก็กลับมาแล้วรอบนี้อยู่นานๆหน่อยสิเรียนจบแล้วไม่ใช่เหรอกินอะไรมาหรือยังไปกินก็เดี๋ยวป้าทำก็ Kasi เดี๋ยว anong กิน ganyan, วันนี้ no? เลยมา Yung parang, กิน yung village is Papayat. like a family. อินจะขอตัวกลับก่อนนะครับ รอบนี้มาแปลกปกติไม่เคยขาดป้าเลยนะหรือว่ามีใครรออยู่แซวเล่นน่ะไปเถอะจะไปทำธุระที่ไหนก็ไป Uy, เดี๋ยวมา pag เจอกัน nilabasan ka na ng ngipin na. เจอกันครับป้าเพี ค ยน รับเดี๋ยวเจอกันไป Ganda pa ng hair niya. Oh, very shiny. My Matangkad ba gosh. siya? Matangkad siya. Yeah, matangkad. Shiny ng buhok. Siya ang gusto ko makita in person. Edi, let's go to Thailand. I will after Japan. คุณ Okay. Sino ba hinahanap niya? Yung doctor. He's worried kasi nga, di ba, dapat he's supposed to keep him safe. I'm sure. Ganda nung rocket chair. คุณว่าไงคุณ มีอะไร คุณหายไปไหนมา อ๋อ ผมไปเดินเล่นรอบบ้านมาเฉยๆก็บ้าเหรอ คิดว่ามาพักร้อนหรือไงเมื่อไหร่จะเข้าใจว่าตัวเองอะไรอยู่วะ เฮ้ย ใจเย็น นี่ผมแค่ไปเดินรอบบ้านเองอย่าเวอร์ได้เปล่า พี่หยุดคิดถึงแต่ตัวเองได้ปะถ้าคุณเกิดเป็นอะไรขึ้นมาผมจะบอกไอ้ดาวว่าไง มันก็ไม่ใช่เรื่องของคุณป่ะ ดีตามสบายเลย อย่าไปตายที่ไหนก็ไป Alam mo sino yung naalala ko sa actingan niya? Si Nanon. กูเป็นห่วงพี่ทับว่ะมึง ถ้าพี่ทับเป็นอะไรขึ้นมา บ้านกูพังแน่ๆ แม่ฝากพี่ทับด้วยนะลูกนะปล่อยพี่ทับด้วย ครับแม่ Okay na yung kamay nila. The what? The Fool. Tama. Yung title ng episode. The Fool. The pool. Cute ng cards. In fairness, sa kompleto sa gamit kahit wala nakatira. Puro etlog. Pati sa appliances, no? Oo. May coffee maker, may oven toaster, may rice cooker. May toaster. Ano to? Silent cooking. Nakalagay lang ng mantika, kuya. Ano to? Ano nangyari? Bakit kayo nagsusungitan? Asan yung... Bawal Ano magsabi. yan, porridge? Titigil. Malditahan. Sorry. Please. Hanggang sa kumain sila ganyan. ผมไม่ต้องขอโทษ Kasi nag-away ผ sila มเองก็ผิดเหมือนกัน ผมจะขอซอสอะ Ketchup? Yan, nag-sorry siya para iabot yung ketchup. Abot mo naman, kuya.ผมขอโทษจริงๆ ผมก็ยังไม่ชินอ่ะ ขอโทษเหมือนกัน ที่พูดแรงไปอะ ห่วงเหรอ ปากเบี้ยวใครห่วง งั้นหลังจากเรากินเสร็จเนี่ย
เรามาตั้งกฎกัน ไม่งั้นผมว่าเราน่าจะฆ่ากันตายเองก่อนดีเหมือนกันFinished na pala yun. Ano ba yan? Ang gagawin? อยากให้คุณเข้าใจว่าคุณมาที่นี่ผมมีอันตราย อยากให้ระวังตัวให้มากโอเคติ๊กเลยผมอยู่คนเดียวมานานอาจจะยังไม่ชินกับการมีคนมาอยู่ด้วย Ano yung kontrata ba yun? อยากบ่นเขาเรียกเตือนไหมคุณ ก็นั่นเลยผมไม่ชอบพื้นห้องน้ำเปียกแม้แต่นิดเดียว Hindi, parang na silang โอเค mag-joke. ผมไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับของผม โอเค อันนี้สำคัญที่สุดเลย อาหารทุกอย่างต่อจากนี้ผมเป็นคนดูแลทั้งหมด แล้วโอ้ล้างจานต้องล้างปะ คนกินก็ต้องล้างเองสิ ช่วงนี้ก็เจ็บมืออยู่เลย Buisit. โอเคเป็นคุณเจ็บมืออยู่ ผมล้างให้ก็ได้ เอาจริงๆนะ ผมทำงานบ้านให้หมดเลยก็ได้คุณผมทำงาน Taray บ้าน naman. Disney Princess. ไม่โดนหลอกใช้เลยวะโอ้ยคิดมากนะ มีอีกไหม ตอนนี้แหละ Shake on it. Oh, we did shake on it. นี่มันต้องรับเบอร์นี้เลยเหรอวะ ปลอดภัยไว้ก่อนไว้ย แล้วไหนอ่ะที่จะให้กูดูอ่ะ Ito cute pero hindi marunong Martin. มึงไปได้มาได้ไงวะ Ano yun? แม่บ้านคุณทาราเอามาให้ เขาส่งสารเจ้านายเขา แล้วตอนนี้ไอ้กาซิดินมันทำอะไรอยู่วะ มึงได้ข่าวมันมากปะ ตั้งแต่มันรู้ว่าถ้าไปสิงคโปร์มันก็ส่งคนตามไป เรา Oh, so siya nga... Sorry, tuwa sige lang ito. ทำไงต่อวะ So siya nga yung nagpapapatay sa kanya? Or เก็บหลักฐานต่อไปเรื่อย nagpapa-enjoy sa kanya? ๆ ปล่อยมันวิ่งไป อย่างนี้ไอ้ทัพก็ไม่จะไปสิงคโปร์ดิ นี่ มึงไม่ไว้ใจกูเหรอวะ ไม่ใช่ แต่เรื่องคดีอ่ะ มันต้องการคนที่ไม่เกี่ยวออกไปก่อน อ๋อ กูเป็นคนที่ไม่เกี่ยว La. Paghawak sa bato. กูห่วงมึง Ala. ไม่อยากให้มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันอันตรายเว้ย Ilang araw na ba silang nandito? Parang 3 or 4 days na, no? Wala ka!เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เก้าอี้มันจะพังผมจะซ่อม บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ายุ่งต่างคนต่างอยู่ไม่ได้หรอ เฮ้ยยิน ไม่คุณไม่ยุ่งทุกเรื่องเลยวะ นี่ผมแค่ซ่อมเก้าอี้นะเว้ย มันของคุณเลยผมขอให้คุณซ่อมปะผมบอกแล้วใช่ปะว่าอย่ายุ่งกับของผม ก็ของมันจะพัง True. ก็บอกให้ไม่พังเลยวะของทุกอย่างที่บ้านเนี้ยไม่ก็พังคุณทุกอย่างอยู่แล้วอ่ะ ก็ของมันจะพังหรือจะซ่อมให้ What's happening? Trigger siya doon. Oo nga eh. คิดว่ามันง่ายเหรอวะที่ต้องทำอะไรที่เนี่ยแต่สัญญาที่เคยทำไว้อะทำแล้วทำไมยังทำเช่นนี้ดีกว่า Na, agad-agad. What was that? แค่ไม่เสื่อมได้ป่าวะ Feeling ko may mas malalim tong rason. Malamang. Ang weird lang nung crash out na yun. It came out of nowhere. Ay. Layasan. I might do the same. Yeah. Kasi parang, what the hell was that? Tinutulungan, ay, baliktad. Si In yung tumutulong sa kanya. ดาวพี่อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วนะ Eh, ano, lalakad, pabalik. พี่ทับไปทำอะไรอีกแค่ที่มันต้องกลับบ้านนะทุกปี ก็ยากมากสำหรับมันแล้วนะพี่ทับ บ้านที่เคยมีพ่อแม่มันอยู่ แต่ว่าตอนนี้ไม่เหลือใครเลย ทุกครั้งที่มันกลับมาบ้านนั้นมันจะหายจากเพื่อนไปเลยตั้งหลายวันกว่าจะติดต่อได้อีก พี่ทัพ Nanay niya แม่ nakakuha ไม่ sa รู้นะ picture. ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่การสูญเสียของน้องมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับพี่ทัพเป็นหมอพี่ทัพน่าจะรู้ดีที่สุดนะลูกน้องอินน่ะน่าสงสารนะบางทีการที่พี่ทัพอยู่ด้วยอาจจะดีกว่าก็ได้ น้องเขาจะไม่ได้แสดงออกมาเถอะ Ah, okay. Oh my gosh, nalock siya sa loob. Kaya pala sabi ko kanina, bakit kino-close up yung sirang doorknob? พี่ทับไปยุ่งอะไรกับข้าวของของไอ้อินมันหรือเปล่า มันไม่ชอบให้คนไปยุ่งกับของของมันนะ
หรือพี่ทับไปซ่อมอะไรที่เป็นของพ่อแม่น้องเขาหรือเปล่าลูก Badit ka, Kuya. Ikaw naman pala talaga. Ay, ang galing umiyak doon siya. Ano ba nangyari sa magulang niya? Pinta. Muna yung door. Hindi, you can open it from the outside. Hindi naman sira yung door, no? Oh, really? It was a different Grabe no, ang hirap maging artista. Kailangan bit-bit mo na yung emotion na yun, na hindi pa alam ng audience. What do you think? Grabe na yung ano niya, yung luha niya, may kasama ng laway. Oh, no? ผมขอโทษนะที่ล้ำเส้นแล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำให้คุณต้องเจ็บตัวอีกทั้งที่ควรจะหายตั้งนานแล้วต่อจากนี้ผมจะไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรคุณอีกผมสัญญา Huwag kayo nagkakape at night. คุณช่วยซ่อมให้เสร็จได้ไหมอะไรนะ Can you finish fixing it? เก้าอี้ตัวนั้นนะช่วยซ่อมให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม No, kailangan mo ng ano dun eh. Ng glue. Baka meron siyang wood glue. Kasi hiwalay na siya dun sa nakapako. Hindi naman yan yun. คุณเคยคุยกับหมอบ้างไหมเรื่องครอบครัว ไม่เคย Never, never. ผมว่าคุณไปคุยสักครั้งก็ดีนะเรื่องที่คุณเจอมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย คุณเป็นหมออะไรอะ critical care Critical care. Good. รักษาอะไร เคสวิกฤตทั้งหมดอะ ไม่เครียดเลยอะ เครียดดิเครียดจะตาย คุณก็เลยเฉยๆกับเรื่องความตายอย่างนี้อะ มันไม่มีใครเฉยกับความตายได้หรอกคุณแต่ผมแค่ต้องมองให้เป็นเรื่องปกติอะไม่งั้นผมเองก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันคุณเล่นกีตาร์ด้วยเหรอ เคยเล่นนะตอนนี้เล่นไม่เป็นละ ไม่จริงอะ He's ผมว่าคุณ applying เล่น wood เป็น glue. เก่งก็ด้วย He's applying wood glue. คุณรักกีตาร์มากเลยนะ Kailangan talaga เพราะดูจากในห้องเนี่ยมีแต่รูปคนถือกีตาร์ทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะ แม่ชอบ So feeling ko pa iiyakin tayo nito. แม่ชอบให้เล่นให้ฟังเก้าอี้ตัวเนี้ยก็เป็นเก้าอี้ตัวโปรดของพ่อกับแม่ อินรู้ไหมว่าสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดของการเป็นหมอคืออะไร Baka naman it was partly his fault, kaya namatay yung parents niya, kaya siya ganyan. คือการที่เราต้องยอมรับให้ได้ว่าเรื่องที่ร้ายๆเนี่ยก็สามารถเกิดคนที่ดีได้เหมือนกันถึงเราจะรู้นะว่ามันโคตรไม่แฟร์เลยแต่มันคือเรื่องจริงว่ะการสูญเสียคนในครอบครัวก็เหมือนกันถึงมันจะเป็นเรื่องใหญ่ก็จริงนะแต่ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ความผิดใครเลย ไม่อะมันเป็นความผิดผมจริงอะ Oh, see? อินผมไม่รู้นะว่าคุณไปเจอเรื่องอะไรมาบ้างนะแต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคุณไม่ได้ผิดอะไรเลยเว้ยแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณมีความทรงจำอะไรกับกีตาร์หรือว่าเก้าอี้ตัวเนี้ยแต่อย่าไปโกรธมันเลยอย่าไปมองว่ามันเป็นเครื่องหมายของความเศร้าเลยนะ Ano yung chair? Meron siya. May arm yun. Meron nga. เสร็จละ Siyempre hindi mo pa siya uupuan, no? Kasi kakadagit lang ng glue. Ay! Ay, mabilis yun. Mabilis matuyo yung glue. Okay, sige. In fairness, ha? Tayo ko yan ng repair shop dito para, bongga na. Uy, baka first time niya umupo dyan ulit. Tareas, may uboy-uboy. Kasi never, nung inano niya, diba? Parang nung in-unveil niya, hindi naman niya inupuan. Yeah. Pag hinahawakan mo yung gitna, hindi mo naman kailangan i-cover yan tutoy mo, kuya. Nanonood ka daw kasi. Ikaw tong sari-sari eh. Hindi ko nga napansin yun. Alaka, huwag mo nga hinahawakan yung mga gamit niya. Ito lang isa na to. Nilagyan niya ng budget. Ano? Yung gitara. May parang paint. Paint chip? No, parang ano ng paint. Pase ka? Taray. Hindi. Nag-a-adjust na sila sa isa't isa. Pero actually, totoo yun eh, no? Kahit naman tayo. Yung kapag may sinabi ka naห้องน้ำว่างแล้วนะ ayaw Okay. ม
Mag-adjust ko talaga. ผมยืน Oo, ไหน lagi ako nag-adjust, no? Ano ba? เอาสิวางอยู่ที่เดิมอ่ะ Sa'yo? Oo. Ang taray. May Batman. Dapat kasi meron talaga. May Batman. Saan yung tissue sa ibabaw ng sink? Nakwento ko ba yun sa'yo dati? Nag-vacation kami sa bahay ng pinsa namin. Tapos bagong gawa kasi yung house nila. Sinong pinsan niya? Kilala ko yan. Tapos inuutusan nila kami guys na... Well, hindi naman inutusan. Parang sinabi lang nila na after daw namin maligo. Kasi parang meron silang glass enclosure. So pupunasan mo yung glass enclosure. This is squeegee. Tapos pupunasan daw yung mga lababo, yung faucet, para daw hindi magkaroon ng watermark. Kami sa glass enclosure ng toilet namin, we blow it ng air, ng blower. Kami tuloy nung iba kong pinsan na nagstay doon. Parang huwag muna tayong maligo. Nakakatamad. Kasi syempre kailangan mo linisin. Kasi nga naman nakakahiya. Di ba? Bahay nila yun syempre. Kung ano yung rules nila kailangan mo sundin. Oo naman, dapat. Pero kung matigas sa mukha mo, hindi mo siya susundin. Tapos ano sila, ginigising kami ng umaga. Kasi di ba parang vacation, so hindi naman kailangan gumising. Pero ginigising nila kami ng umaga para sabay-sabay kaming kakain. After nun, matulog kayo ulit. Ganun parang talaga kasi. Hindi kami sanay ng ganun. Kami, ginigising kami ng 6:30 to 7, Oo, kakain. sila din. Ganun din sila. Tapos matulog daw ulit. Ano ba kayo? Ano ba kayo sa household nyo? Kung kailan ka gumising, tsaka ka kumain. Oh my gosh! Super. ไม่ได้สนิทอะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่สนิทเอง เดี๋ยว I feel ko gaganda na to after this อะไร episode. วันนี้นะยิน Oh my gosh. Naalala mo may ganun din sila sa Last Twilight. Naalala mo? Yung nag-good night sila sa isa't isa. Tama ba ako guys? Di ba? Shock siya. Ang cute niya na shock doon. The girl was too stunned to speak. So, ganyan ba tayo para niligawan mo ko? Sige na. Eh, tapos na yun? Ano ba yan? Taray ninyo tapo? Meron pang ano. End credits. Ay, wala. As in, he's naked? Oo. บอกแล้วไงว่าร้องกันเสีย โทษมันลืมอ่ะ Hindi, naka-brief ka eh. Nakita ko. ดี๋ยว Ganda ng katawan niya ah. เมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าป้าอะไรอ่ะ เห็นอยู่ว่า เฮ้ยเดี๋ยว Arte. ก็เมื่อกี้เรียกพี่ไม่ใช่เหรอ ใช่เวลาไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่ซ่อมรองประตูให้ Ang ganda ng katawan niya Something ka ba? eh. เดี๋ยวจะไม่ซ่อม ซ่อม พูดดี ซ่อมครับ ๆดีมากนี่คนนี้ครับ ผมเป็นหมอนะ ร่างกายมนุษย์เนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ธรรมชาติมากกว่าครับผม จะออกได้ยัง When did this happen? Afternoon? Afternoon good night? Lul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 u. Saan ba siya? ยิ้มได้ยัง Ikaw yung nakasmile, Doc. Hindi siya. ยิ้มบ้าอะไรล่ะจะบอกเลยว่ารักให้เธอได้ฟังจะกี่พันครั้ง Gusto mo na pinapakita yung kuya. In fairness, ang gwapo ni si Tawin nandito sa series na. Oh guys, that's it! Ayun nga, sabi ko, feeling ko this is a setup for a better episode. Kasi parang maraming binigay sa atin, pero walang parang concrete solution like with the parents. Ano ba talaga nangyari? I can't remember kasi I'm mixing it up with something else that we've watched. Kaya parang iniisip ko, pinakita na ba nila yung rason kung bakit namatay yung parents or hindi pa. Pero parang hindi pa. Tapos parang this episode was entirely focused on them. Wala tayong masyadong nakitang ibang characters except for the other doctor and the policeman na very, very quick lang. Tapos I like din yung itong community nila dito sa province. Sana they show more of that. And yun nga, I cannot wait talaga na masabi sa atin kung ano yung reason kung ba't namatay yung parents. Kasi parang, especially nung breakdown siya because of the chair. True. Mas maraming meaning. And may mga pahapyaw na siya kanina na feeling niya nga it's his fault why his parents died. So what could have happened?
Ayun, feeling ko it's a setup nga for better episode. Kaya I'm excited to continue this. And I have to say, kanina ko pa iniisip, habang nakikita ko umaarte itong si C, kasi ang galing na umarte, sabi ko, grabe no, bakit kaya hindi pagsama-samahin ni GMMTV lahat ng mga sobrang gagaling umarte in one series? Like si Gun, si Nanon, si Om, itong si C, si Kautong, yung mga ganyan. Tapos talagang heavy acting, heavy drama. Although they can do both naman, you know. They can be cute. Yeah. They can be very masculine. They can be payami, ganyan. Tapos they can act. Pero imagine guys, sa isang series, lahat ng mga mabibigat umarte, I just don't know why they don't do that. Pero hopefully, next time, no? And gusto ko rin makita kasi yung ginagawa nila like with OnlyFriends, yung tipong pinagsaswap yung mga partners just to see kung may chemistry, to see kung ano yung how they act with other actors, yung ganyan, para lang may range. Very ano rin kasi dito yun, no, sa BL, parang dito sa Pilipinas, yung kung sino lang yung ka-love team mo, yun lang yung partner mo forever. True. Hindi ka na pwedeng umarte with someone else. But I also understand that. Kasi kailangan i-keep yung fandom. Anyway, excited ako for the next episode kasi nga feeling ko mas gumaganda siya ng gumaganda per episode. But for now guys, that's it. Thank you so much for watching. If you like this video, please give it a thumbs up, comment down below, share this to your friends. Please subscribe to my channel, hit the bell button so you'll be updated every time I have a new upload. Do whatever you have to do guys. Thank you for watching. Bye. Shop Luino and Luino Lux everybody.